Haˍleˍluˇyaˍ, Haˍleˍluˇyaˍ, Haˍleˍluˇyaˍ. Lawˇ peuˬ Yeˍsuˆ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ hk'e leh ha pa shiˉ 26 nyi gaˬ mehˍ. 26 nyi, shehˆ ha pa 2026 gaˬ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi g'a ponˬ laˬ chehˇ peuˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Ngaˬ hui teˇ geh Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ k'oˆ leh, mawꞈ k'aw hkawˇ k'oˆ tawˆ leh teˇ geh chiˇ mvuh shaˍ. Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ, ngaˬ awˬ hk'oˆ lo hk'aˬ htaˆ chi htaˆ kaꞈ. Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ, ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ hk'oˆ lo hk'aˬ htaˆ chi htaˆ kaꞈ. Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ, ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'oˆ lo hk'aˬ htaˆ chi htaˆ kaꞈ. Aˍmenˍ. Haˍleˍluˇyaˍ. Yeˍsuˆ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ co co cawˬ piˇ-oˬ le. Awˬ bon jaˇ le. Yaꞈ nyi hk'a hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ leh hpehꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ deˇ deˇ hpehꞈ ve pa taw leh chiˇ mvuh ve yoˬ le. Hpehꞈ la htaˇ k'o maˇ daꞈ tehꞈ dawˇ ve htawˇ, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo k'o le, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ gu teh laˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve law k'oˆ ve htaꞈ le lawˇ peu-eˬ shaˉ hkiˆ hkanˍ gaˇ ve yoˬ le. Ponˬ laˬ taˇ htaˇ nyi nyi maˇ hui Covid a naˍ hpehꞈ ve le, chaw sheh maˇ jaˇ ve oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ k'o, oˇ Covid hpehꞈ leh bon kaꞈ maˇ g'a lawˬ dawˇ leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ nyi ma luˬ ve le. Nyi ma luˬ ve teˇ hpaˍ k'o bon lawˬ baˬ ve naˉ ne taˇ hpehꞈ laˇ k'oˆ leh bon lawˬ ve laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ hk'e te hpfuhˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ chi teˇ hkui k'awꞈ dawˇ a nyi le. Covid a naˍ hpehꞈ laˇ ve pa taw leh, chi teˇ hkui laiˉ awˬ hk'aw lo te leh bon maˍ ve k'awꞈ tawˆ la ve le. Maˇ heˆ htaˇ k'o hk'e leh, teˇ shiˉ kaꞈ ve aꞈ, shiˉ nyi k'o shiˉ nyi ceh teˇ pawˆ nyiˇ pawˆ-ehˍ ceh bon g'a lawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ Covid hpehꞈ htaˇ teˇ hkui maˇ daꞈ dawˇ ve le kawˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ nyi G'uiˬsha chaw awˬ leh meuˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ awˬ pon, laiˉ hk'aw lo te leh bon hkawˇ g'a kaˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ hpfuhˇ daꞈ ce laˇ ve law le. Chi pa taw leh hk'a hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw maˇ daꞈ k'oˆ maˇ g'a k'oˆ ma le. Maˇ daꞈ tehꞈ k'oˆ maˇ g'a law le. Ngaˬ hui awˬ pon daꞈ tuˬ tiˉ te laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve law k'oˆ ve htaꞈ awˬ lawˉ peu-eˬ shaˉ hkiˆ hkanˍ gaˇ ve yoˬ le. Peuˬ leh ngaˬ shaˉ hkiˆ hkanˍ gaˇ ve naˉ ne le, ngaˬ bon lawˬ ve le ponˬ laˬ taˇ htaˇ, 1999 hk'awꞈ htaˇ taˍ leh, ngaˬ hui yaꞈ shehˆ shehˆ ve bon yehˬ chi awˬ hk'e leh le, kaˬ ve naˉ a shu k'aꞈ kaˬ jaˇ ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu haꞈ yuˬ ve le, tawˇ laiˉ ceuˬ yaw leh chiˇ mvuh ve pa taw, shu chaw g'uˇ awˬ moˍ k'oˆ leh shawˍ teh laˇ ve a shu htaˇ kaꞈ le. Teˇ pawˆ kaꞈ chi hk'e maˇ hpehꞈ jaw leh nyi maˇ Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo le, chi teˇ hkui tuˉ k'o hpehꞈ jaˇ-oˬ le. Htaˇ miˬguiˬ kaꞈ hpehꞈ la jaˇ-oˬ. Saˍ laˍ jawˬ niꞈ kaꞈ G'uiˬsha awˬ ha hpu chehˇ piˇ leh yehˇ piˇ leh le, oˇ ve tawˇ laiˉ ceuˬ yaw chiˇ mvuh leh le, bon lawˬ leh paiˍ ve laiˉ ceuˬ chi teˇ hkui htaˇ miˬguiˬ kaꞈ hpehꞈ ve. Chi ve awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ngaˬ hui yaꞈ shehˆ hk'aˇ awˬ 1999 hk'awꞈ htaˇ kaꞈ taˍ hpehꞈ aˉ-oˬ ve. Oˇ hk'e le hpehꞈ aˉ leh, teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ-e ve hk'e le k'ai ve k'oˆ ma. Oˇ hk'e te leh ngaˬ chi bon lawˬ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha-oˬ, k'oˆ piˇ ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ awˬ taw chi teˇ taw lo chaꞈ chiˆ jaˇ ve, yaˇ nehˬ yaˇ nu yaˇ maˇ dawˬ ve, fiˍ lehꞈ ve, bon maˇ ha lehˬ-oˬ ve, chi hk'e hpehꞈ k'ai peuˬ ve teˇ pawˆ hk'e te ngaˬ bon lawˬ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve yaꞈ shehˆ shehˆ bon yehˬ chi aꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ nawˬ ve daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu yaꞈ la leh ngaˬ hui chi chi htaˇ kaꞈ le, tawˇ laiˉ ceuˬ yaw leh chiˇ mvuh ve pyawˬ jaˇ ve, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu yaꞈ la laˇ ve k'oˆ ve chi awˬ, nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo sha jaˇ ve pyawˬ jaˇ ve ca k'oˆ maˇ g'a ve, ca tehˆ leh ca k'oˆ maˍ laˇ kaꞈ maˇ g'a ve, a shu yawˇ awˬ to g'a hkanˍ caˇ htehˇ shiˍ ve, chi hk'e le ve nawˇ htaˇ mvuh k'awꞈ hpehꞈ gaˇ jaˇ k'oˆ leh bon lawˬ ve mehˍ le. Ngaˬ bon lawˬ chehˇ ve mawˬ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ hpaˆ nyiˇ hk'awꞈ gaˬ la-oˬ ve, hk'e te leh le, chi teˇ hkui awˬ meuˇ awˬ meuˇ te leh ngaˬ hui ve bon yehˬ lo le, oˇ teˇ shiˉ teˇ shiˉ nawˇ htaˇ mvuh hpehꞈ chehˇ ve mehˍ le. Nawˇ htaˇ mvuh hpehꞈ chehˇ ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu yaꞈ la leh, yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ kaꞈ ponˬ ve hpehˇ ve g'a chehˇ ve le. Ngaˬ laiˉ awˬ hk'aw lo te taˆ ve hk'a shuˍ yoˬ. Yaˇ nehˬ yaˇ maˇ dawˬ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a chehˇ ve nyi le. Chi teˇ shiˉ shaˉ hkiˆ hkanˍ paˍ teˇ ca k'o ngaˬ pa kaꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Yawˇ htaꞈ shiˍ daꞈ ve chaw yaꞈ shehˆ chaw teˇ hpaˍ k'o shaˍ le. Yaꞈ shehˆ hk'aˇ chehˇ haˉ paˍ kaꞈ shaˍ. Yehˇ caˇ maˇ g'a g'a ve chaw luˬ kuiˇ g'a k'oˆ naˉ ne le, chaw luˬ kuiˇ yaˇ maˇ dawˬ paˍ bon paˇ k'o maˇ neˇ neˇ ve chaw k'oˆ ma. Oˇ hk'e te ve chaw htaꞈ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve leuˆ yuˬ piˇ leh yawˇ htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ leh, yawˇ htawˇ kaꞈ bon lawˬ leh le, Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ tehꞈ a shaꞈ teꞈ ve k'o ngaˬ htaꞈ awˬ heˆ maˍ laˇ k'oˆ leh bon lawˬ ve hk'a shuˍ, yawˇ htaꞈ tawˇ yaw piˇ leh awˬ heˆ maˍ piˇ leh, yaꞈ nyi le yaˇ fiˍ dawˬ paˍ yaˇ maˆ dawˬ paˍ teˇ g'aˇ k'oˆ ve chaw, bon yehˬ g'uˇ suhˍ hk'e te huˉ a leh shaˉ hkiˆ hkanˍ g'a ve k'oˆ ve chaw hk'e leh, awˬ ha hpu kanˉ maˇ te piˇ k'o, hpehꞈ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ ngaˬ hui yaˇ maˆ maˇ dawˬ yaˇ fiˍ maˇ dawˬ paˍ nehˆ le, bon yehˬ g'uˇ suhˍ k'ai nyi ceˇ. veˆ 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 k'ai ve, awˬ hawˉ mui a htaˇ k'o tawˇ yaw g'a tuˬ shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ gu hehˇ kaꞈ, oˇ kaꞈ gaˬ k'o veˆ peu eˬ ve, hk'e taw taw aˬ ma te leh le k'oˆ k'o, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu oˇ kaꞈ chehˇ a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ a ve htaꞈ pa taw leh le, chi hk'e le ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ chaw hk'aˬ ma ha k'aˉ tuˬ cawˬ le k'oˆ k'o le, hk'e caw caw Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha hpeuꞈ maˍ piˇ leh chaw luˬ teˇ hpaˍ peˬ pa la ve aꞈ kaꞈ, shaˉ hkiˆ maˇ k'awꞈ hkanˍ ci ve, maˇ k'awꞈ haꞈ yuˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e lehˬ, aˬ ma ve a shuˍ le k'oˆ k'o le, Liꞈ hpu awˬ g'aˇ nyi le, Maꞈhtehˍ liꞈ, Maˍkuˆ, Luˉkaꞈ, Yoˇhanˬ ve awˬ g'aˇ nyi, Yeˍsuˆ a shaꞈ teꞈ aˉ ve awˬ lawn g'a nyi nyi, hk'a tawˍ leh hpeuꞈ maˍ laˇ ve le, co ha mehˆ shiˍ nawꞈ a laˇ k'o le, hpeuꞈ maˍ laˇ ve, Yeˍsuˆ awˬ co htaˇ hk'a shuˍ yoˬ. Liꞈ hpu shiˍ paˍ Hpaˍriˍsehˇ teˇ moˍ, Yeˍsuˆ te ve kaˆ k'o g'aꞈ shuˍ shaꞈ leh g'aꞈ tawˍ baˬ ve le. Hk'aˬ hk'e te leh Yeˍsuˆ bon yehˬ teˇ yehˬ bon lawˬ e ve naˉ ne yawˇ k'aꞈ k'ai leh bon maˍ e awˬ g'aˇ piˇ ve. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ 18 hk'awꞈ ma ma cawˬ hkuˇ nuˬ k'ai ve, cawˬ hkuˇ nuˬ ve baˬ g'aˆ ve k'oˆ dawˇ a nyi awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, neˬ maˇ hteˇ k'ai leh yaꞈ k'aw te toˇ te toˇ sha jaˇ. Yawˇ cawˬ k'o te yaꞈ k'aw te toˇ k'o yaꞈ k'aw te toˇ ceh k'a haˍ jaˇ ve le. Yiꞈ k'a hteˇ te yiꞈ maˇ g'a ve. Hk'e taw taw neˇ haiˬ Saˍtanˍ ciˍ yaꞈ piˇ leh 18 hk'awꞈ ma gaˬ ve, shu bon lawˬ k'o yawˇ k'a bon lawˬ ve shinˉ nyi bon lawˬ laˇ ve, hk'e k'a ponˬ ve hpehˇ ve maˇ g'a, bon lawˬ aˉ k'o k'oꞈ e ve hk'e taw e tiˉ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ chehˇ a ve teˇ nyi htaˇ yawˇ bon lawˬ la ve teˇ nyi htaˇ Yeˍsuˆ k'a gaˬ la ve teˇ nyi gaˬ leh, Yeˍsuˆ chi awˬ yawˇ ve cawˬ hkuˇ nuˬ ve a naˍ gu na e piˇ a ve k'oˆ ma oˇ teˇ nyi. Gu na e piˇ a ve chaw ha lehˬ cawˇ ve naˉ, paw htoˇ ngaˬ awˬ chawˇ cawˬ hkuˇ nuˬ ve k'a cawˬ k'a hteˇ k'ai law mehˍ k'oˆ leh, awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ geh bon lawˬ paˍ teˇ moˍ ha lehˬ cawˇ ve. Hk'e caw caw yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'e le hteˇ te gaˇ k'a te maˇ g'a g'a hk'e taw taw cawˬ hkuˇ nuˬ ve a, hteˇ te hteˇ piˇ ve a, ha lehˬ cawˇ cawˇ e ve k'a, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu shiˍ paˍ teˇ hpaˍ beuꞈ ve mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ beuꞈ ve, beuꞈ ve, Yeˍsuˆ a ve baˆ ca ve, chi hpaˇ shinˉ nyi a maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve k'oˆ leh, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh a ve a le, piˉ nyaꞈ tawˇ hkawˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ yuˬ tiˍ leh Yeˍsuˆ te ve kaˆ beuꞈ ve. Chi ve k'awꞈ dawˇ a nyi, yaꞈ nyi chi teˇ co e dawˇ a nyi, yiꞈ maˇ mawˬ ve k'a shaˉ hkiˆ taˇ hkaoꞈ k'oˆ leh k'oˆ chehˇ oˬ ve awˬ hoˉ awˬ naˍ, bon hoˉ bon naˍ, Liꞈ hpu shiˍ paˍ le. Yiꞈ maˇ mawˬ ve teꞈ chiˉ bon yehˬ shaˉ hkiˆ taˇ hkaoꞈ chi k'oˆ leh tawˍ chehˇ oˬ ve mehˍ le. Hk'aˬ hk'e caw caw ha k'aˉ tuˬ cawˬ le awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Caˇ liꞈ chi hk'a dehꞈ g'a nyi chi teˇ hkui te chehˇ ve, Liꞈ hpu shiˍ paˍ te chehˇ ve leh Hpaˍriˍsehˇ te chehˇ ve chi hk'a shuˍ ehˍ law mehˍ le. Liꞈ hpu nyi ve teˇ yanˇ htaˇ Liꞈ hpu ceh tehꞈ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, leuˉ taˇ tehꞈ Liꞈ hpu tehꞈ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'e awˬ ha hpu haꞈ yuˬ paˍ teˇ moˍ k'o hk'aˬ hk'e le, yaˇ maˇ dawˬ paˍ, chaw luˬ kuiˇ shu yehˇ caˇ maˇ g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha peˍ pa piˇ leh nyi ma paˍ la leh shaˉ hkiˆ hkanˍ ve liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh ve, ha lehˬ ve haꞈ yuˬ ve, ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ ve laꞈ sheh hta ve le. Teˇ g'aˇ k'o nyi ngaˬ hui saˍ laꞈ sho-eˬ hk'aˇ lawˇ sheˍ laˇ ve, meuˇ shaꞈ paˇ awˬ yehˇ caˇ maˇ g'a-o ve, mawˇ hk'aw puiˉ jaˇ leh mvuhˇ hpeuꞈ hkawꞈ naˍ liꞈ gaˬ laˇ k'o, yawˇ laˬ laˇ k'o lehˬ, mvuhˇ hpeuꞈ hkawꞈ naˍ liꞈ taˍ leh maˇ laˬ hpehꞈ-o k'oˆ leh tawˍ chehˇ a ve chaw teˇ g'aˇ. Oˇ hk'e le ve chaw k'aꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaˇ leh awˬ pa awˬ meh k'aꞈ yehˇ dawˇ maˇ tawˆ leh g'aꞈ baˬ ve chiˇ baˬ mawˇ taˆ baˬ-oˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ saˍ laꞈ chi hpaˇ geh k'ai leh le, saˍ laꞈ sho-eˬ hk'aˇ lawˇ geh k'ai leh, yawˇ ve nyi ma G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ la leh peˍ pa la leh, yaꞈ nyi yaˇ maˇ dawˬ ve k'aꞈ maˇ dawˬ dawˬ te maˇ dawˬ dawˬ hpehꞈ la leh, awˬ mvuhˇ ma k'aꞈ k'awꞈ g'a ve le. Hk'e taw taw chaw yaˇ luˬ ve sheˆ ve peˍ pa la ve, chi hk'e le ve aꞈ k'aꞈ maˇ cawˇ sheˍ, awˬ ha hpu g'uˇ ve taˇ haꞈ yuˬ mehˍ k'oˆ leh k'awꞈ tawˍ chehˇ paˍ k'aꞈ cawˬ chehˇ ve yoˬ le. Chi ve aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ve Hpaˍriˍsehˇ htaꞈ shuˍ jaˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi Liꞈ hpu k'o shiˍ jaˇ. Hk'e te leh Liꞈ hpu awˬ hk'aw ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ k'o maˇ haꞈ yuˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, hk'a dehꞈ dawˇ nyi le. Ngaˬ hui co ha mehˆ shiˍ maˇ mawˬ puiˉ k'o le bon lawˬ. Co ha mehˆ shiˍ hpaw laˇ k'oˆ leh bon lawˬ. Mehˆ shiˍ hpaw laˇ k'o, daꞈ ve maˇ daꞈ ve aꞈ feuˍ g'a ve k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yaꞈ shehˆ shehˆ bon yehˬ chi lehˬ le, ngaˬ hui chiˇ aꞈ taˍ ve luˬ chehˇ sheˆ chehˇ ve chaw, mehˉ k'ai chehˇ ve co ha teˇ hpaˍ, a shu yawˇ a loˍ hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ la kuiˬ, shaˉ hkiˆ hkanˍ kuiˬ, a shaꞈ teꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve le. Ngaˬ hui ve bon yehˬ lonˉ chi ngaˬ hui maˇ paiˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha paiˍ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha aˬ ma ve a loˍ cawˇ le. Mehˉ k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, cawˬ ve yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ laˬ ve a shu awˬ pon laˬ ve le ceˇ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw awˬ pon laˬ ve maˇ heˆ ceˇ. Luˬ ve sheˆ ve chaw, luˬ chehˇ sheˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon laˬ taˍ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ nyi saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ, luˬ chehˇ sheˆ chehˇ ve yaˇ maˇ paˍ yaˇ fiˍ paˍ k'o shawˍ baˬ ve, yawˇ ha lehˬ ve a hk'aˬ hk'e ve ha lehˬ le k'oˆ k'o, hpu shi cawˬ paˍ, Paw leˬ sha hteˇ teˇ hpaˍ k'o ha lehˬ jaˇ mehˍ. Yaˇ nyi maˇ heˆ dawˇ k'o le hk'aˬ paˉ kaꞈ, saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ hpu shi cawˬ paˍ k'o ha lehˬ jaˇ. Yaˇ maˆ dawˬ paˍ chaw luˬ keu yehˇ caˇ maˇ g'a ve k'o tawˇ kaꞈ maˇ yaw ve, hk'e taw taw shawˍ baˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ ve awˬ liˇ ehˍ chi hk'e le ve luˬ chehˇ sheˆ chehˇ ve chaw htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon la taˍ ve yoˬ ceˇ. Yeˍsuˆ yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ aˉ htaˇ nyi nyi, shu shawˍ baˬ ve Saˇkehˇ, Saˇkehˇ le awˬ hkawnˍ g'awˆ paˍ, shawˍ baˬ ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ beuꞈ jaˇ ve, Saˇkehˇ awˬ ma k'o htuˇ htuˇ k'oˆ leh ciˉ hkui hpeꞈ ve, chaꞈ jaˇ ve nyi hpfuhˆ jaˇ ve te a ve, hk'e kaꞈ Yeˍsuˆ laˬ leh Saˇkehˇ ve yehˬ lo k'ai leh awˬ ca caˇ e ve, awˬ ca caˇ e pa taw leh Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ k'awꞈ taˍ shawˍ. Paw htawˇ, a shiˍ ve hehˉ laˇ chi hpaˇ meh, pawˇ lawˇ hpehꞈ maˇ heˆ ve hehˉ laˇ chi hk'e Saˇkehˇ yehˬ chaꞈ chiˆ jaˇ ve yehˬ kaꞈ awˬ ca caˇ e ve k'oˆ leh k'awꞈ hk'ehˇ shawˍ k'awꞈ beu shawˍ mehˍ. Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ chi htaꞈ pa taw leh Hpaˍriˍsehˇ chi le htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon maˇ g'a mehˍ. Mvuhˇ naˆ hoꞈ g'a loꞈ e tuˬ ve yawˇ hui Hpaˍriˍsehˇ, Yeˍsuˆ co e htaˇ ve Hpaˍriˍsehˇ le, mvuhˇ naˆ hoꞈ g'a loꞈ e tuˬ ve ponˬ ve hpehˇ ve maˇ g'a le. Htaiˍ hk'awꞈ paˍ Yeˍsuˆ chi awˬ hk'e leh yawˇ laˬ ve chi awˬ hk'e leh, luˬ chehˇ sheˆ chehˇ ve chaw, chaw yaˇ shawˍ baˬ chiˇ baˬ ve chaw geh ponˬ ve hpehˇ ve g'a tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ laˬ taˍ ve yoˬ mehˍ le. Nyi, Yeˍsuˆ te ve kanˉ chi a tuˬ uiˍ jaˇ. Shu shawˍ baˬ ve Saˇkehˇ yehˬ lo yawˇ k'ai ve, k'ai piˇ a leh kaꞈ Saˇkehˇ chi kaꞈ ponˬ ve hpehˇ ve g'a leh, teˇ pawˆ ceh tiˉ yawˇ yehˬ lo cawˬ taˍ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hawˉ a leh, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ pehˬ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ peˬ pa laˇ ve mehˍ. Teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ te-o naˉ, yawˇ kaꞈ awˬ hkawnˍ g'awˆ ve maˇ daꞈ ve maˇ k'awꞈ te-o ve, chi hk'e te peˬ pa laˇ ve Yeˍsuˆ htaꞈ g'a mawˬ daꞈ laˇ k'o le. Hk'e te k'o, Yeˍsuˆ nyi shu shawˍ baˬ ve meh maˍ laˇ le. Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ ma, shu iˉ kaˆ hk'o ve awˬ yanˇ yawˇ maˇ g'a hk'o, yawˇ chi awˬ pehꞈ ve k'oˆ leh le, haˉ chaw haˉ paˆ te ve k'oˆ leh shu shawˍ baˬ ve, oˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ hk'a dehꞈ naˍ bawˬ paiˇ lo law a piˇ leh, Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ ma htaꞈ naꞈ uˉ te daꞈ leh, oˇ teˇ pawˆ lehˬ yawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ naꞈ uˉ g'a te daꞈ leh Yeˍsuˆ ponˬ ve hpehˇ ve piˇ leh yawˇ g'a ve, Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ ma chaw pehꞈ ma chi, pehꞈ ve jiˆ ve htaꞈ te ve ma chi awˬ hk'e leh, yawˇ htaꞈ pa taw leh yawˇ bon hkawˇ k'awꞈ maˍ e leh, oˇ kaˬ lo chehˇ ve 10 venˇ hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ ve k'awꞈ g'a ve ceˇ mehˍ. Yawˇ bon hkawˇ k'awꞈ maˍ e ve htaꞈ pa taw leh le, Yeˍsuˆ htaꞈ hpfuhˇ daꞈ k'o chehˇ maˇ g'a awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Yaꞈ nyi daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui geh lo yaꞈ la leh chehˇ a laˇ k'o, chehˇ maˇ g'a-o ve shaˉ hkiˆ hkanˍ gaˇ ve, k'oˆ maˍ gaˇ ve, shiˍ ci gaˇ ve le. Yawˇ kaꞈ ca k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ la tuˬ kaꞈ awˬ paˇ neˇ jaˇ-oˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo kaꞈ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ la chehˇ-oˬ. Yaꞈ shu ngaˬ nyi haˉ ngaˬ pa kaꞈ maˍ k'ai peuˬ biˇ lawꞈ jaˇ le. Yeˍsuˆ ca k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ la tuˬ ve awˬ paˇ neˇ jaˇ-oˬ ve, yawˇ laꞈ co-e htaˇ kaꞈ k'oˆ teh-oˬ ve awˬ leh meuˇ ve awˬ co-e k'o, yawˇ ve awˬ ha hpu htaꞈ uiˍ keu piˇ leh, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chaw mawˇ teˇ hpaˍ shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ yoˬ, yiꞈ maˆ mawˬ tuˬ yoˬ k'oˆ a ve, hk'e taw taw Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ k'oˆ teh ve kaꞈ yaꞈ nyi yiꞈ maˆ mawˬ ve kaꞈ k'awꞈ tawˍ chehˇ ve dawˇ a nyi awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le. Co ha mehˆ shiˍ hpawꞈ mehˍ, awˬ yanˇ maˇ co mehˍ le. Awˬ leh meuˇ ve awˬ co-e awˬ yanˇ gaˬ law law mehˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ le maˍ laˇ ve htaꞈ, Liꞈ hpu chi htaꞈ hawˍ ve maˇ hawˍ ve htaꞈ a shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ hpeuꞈ leh g'aw nyi leh tehˆ nyi le. Chi htaꞈ pa taw leh le, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ te yaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ le, yaꞈ nyi teˇ co-e ve bon hoˉ bon naˍ shawˍ baˬ chehˇ ve te baˬ chehˇ ve a nyi a k'o, Hpaˍriˍsehˇ te ve a shuˍ jaˇ law mehˍ le. Yaꞈ nyi bon hoˉ bon naˍ chaw pehꞈ te leh yaꞈ puiˉ a law k'o kaꞈ le, hk'awꞈ ha pa hk'e jehˇ ci ve cawˬ ve, teˇ hk'awꞈ jehˇ ci ve, chi hk'e le ve naˉ neˬ le, shawˍ baˬ ve hk'e k'ai ve naˉ, chi hk'e le ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu htaꞈ maˇ hawˍ law le. Hpaˍriˍsehˇ te chehˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˆ ceh tiˉ yuˬ tiˍ leh te chehˇ ve law. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw awˬ liˇ awˬ hk'aˆ maˇ yuˬ tiˍ nyi, ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ piˇ leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ le, oˇ luˬ chehˇ sheˆ chehˇ ve chaw, mehˆ cuˉ a ve chaw, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve chaw, mehˆ mawˬ la piˇ ve, hkeh tuꞈ paˍ, chaw yaˇ shawˍ baˬ ve, oˇ hk'aˆ jaˇ ceh g'a chehˇ ve, hk'e kaꞈ Yeˍsuˆ laˬ piˇ a leh, Oˇ Daˍviˆ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ ga laˇ-oˆ k'oˆ leh kuˬ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, hkeh tuꞈ a naˍ htaꞈ htawˇ gu na-e piˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ chaw, chaw yaˇ loˍ chehˇ ve, na chehˇ gawˬ chehˇ ve gu na-e piˇ ve, ponˬ ve hpehˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ ve Yeˍsuˆ. Hk'e te k'o chi teˇ hkui awˬ ha hpu awˬ moˍ aꞈ nyi nyi, awˬ ha hpu awˬ moˍ te chehˇ ve kanˉ aꞈ nyi nyi, luˬ chehˇ sheˆ chehˇ ve chaw peꞈ pa la ve, yaˇ maˆ dawˬ chehˇ ve chaw yaˇ maˆ maˇ dawˬ hpehˇ baˬ leh shaˉ hkiˆ hkanˍ ve chiˇ mvuh la ve, chi a shuˍ laˇ Yeˍsuˆ te ve a shuˍ laˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, feu daꞈ pehˬ daꞈ nyi-oˬ mehˍ le. Yaꞈ nyi bon hoˉ bon naˍ teˇ hpaˍ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ, saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ te chehˇ ve kanˉ chi awˬ hk'e leh, le hk'aˬ htaˇ k'awꞈ liˇ maˇ yaꞈ pawehˇ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ ve awˬ hawˉ lo ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ le. Awˬ ha hpu uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo chehˇ maˇ g'a-oˬ. Awˬ ha hpu uˉ peunˍ laˇ ve, awˬ ha hpu k'oˆ ci laˇ ve, awˬ ha hpu k'ai ci laˇ ve awˬ ceuˬ k'ai leh te chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ mehˍ le. A shu teˇ shiˉ htaˇ ngaˬ geh laˬ muiˬ ve saˍ laꞈ chi kaꞈ hk'e yoˬ. Yawˇ kaꞈ nyi Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ leh kanˉ te piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ ca chehˇ maˇ g'a-o ve, bawˆ daꞈ chehˇ ve yawˇ chehˇ kuiˬ awˬ ti lo naˆ lonˉ k'a ce la naˆ shiˍ ce la chehˇ, hk'aˬ ma bawˆ leh hk'aˬ ma te chehˇ ve htawˇ, maˇ kawˆ kawˆ-e te leh haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo le, Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ hk'e le, bon maˍ toˇ chehˇ ve yoˬ le. Teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ shaˉ hkiˆ hkanˍ toˇ chehˇ ve, shaˉ hkiˆ hkanˍ toˇ k'ai chehˇ ve hk'e le, ha lehˬ ve bon hkawˇ te k'ai chehˇ ve hk'e awˬ heˆ k'aꞈ tawˆ la leh, yaꞈ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ peˬ pa la chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve lehˬ awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi ve htaꞈ k'oˆ ve ceh tiˉ taˇ nyi le, shaˉ hkiˆ k'aꞈ nyi nyi le. Oˇ yuˇ te chehˇ ve chi meh hk'aˬ hk'e le naˍ k'oˆ ve, shaˉ hkiˆ htaꞈ htawˇ hk'a dehꞈ nyi leh ngaˬ hui feuˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a ve law mehˍ k'oˆ ve htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ leh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ le. Chi pa taw leh ngaˬ bon lawˬ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve caˇ chaˇ le, yawˇ nyiˇ g'aˇ k'aꞈ k'oˆ ve le, bon yehˬ chi teˇ maˬ htaꞈ laˬ laˇ leh pyawˬ jaˇ ceˇ. Yaˇ miˇ ehˉ nyi yawˇ hui a ve yawˇ mvuhˇ ma le, a shu teˇ shiˉ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve, hawˉ hk'aˆ paˍ ve oˇ ve awˬ mvuhˇ ma chaw hk'e lawˇ kiˍ ma, yawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ leh yawˇ htaꞈ htawˇ awˬ heˆ maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ yaꞈ k'aw nyiˇ caˆ cawˬ ve a maˍ laˇ leh yawˇ teˇ caˆ hk'a shuˍ g'aꞈ k'ai g'aꞈ k'ai leh awˬ leh meuˇ gaˬ leh hk'aˬ hk'e mawˬ le k'oˆ nyi, mvuhˇ naw ma chi yaˇ awˬ moˍ lonˉ te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'ai te leh Haˍleˍluˇyaˇ k'oˆ leh chiˇ mvuh chehˇ ve htaꞈ g'a kaˇ ve ceˇ. Yaꞈ nyi Haˍleˍluˇyaˇ k'oˆ ve htaꞈ tawˍ chehˇ ve, g'uiˬ guiˇ chehˇ ve, Haˍleˍluˇyaˇ awˬ moˍ k'oˆ leh hk'aiˉ chehˇ beu chehˇ ve chaw, hk'aˬ hk'e te-o, teˇ nyi Yeˍsuˆ a mawˬ daꞈ htaˇ gaˬ k'o Haˍleˍluˇyaˇ te k'o te tuˬ maˇ cawˬ ve k'oˆ ma, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Haˍleˍluˇyaˇ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui Haˍleˍluˇyaˇ awˬ moˍ ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ma. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ gaˬ k'o Laˇ huˍ hkawˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve, Htaiˇ hkawˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve, Aˬ ma hkawˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve, Haˍleˍluˇyaˇ k'oˆ leh mvuhˇ naw ma ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ yaw leh chiˇ mvuh tuˬ ve, chi teˇ hkui k'aꞈ shawˍ baˬ k'o, teˇ nyi nawˬ hui dawˇ law ve kaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ taˆ e tuˬ dawˇ law yoˬ maˇ heˆ leh teˇ g'aˇ le le Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ mvuhˇ naw ma hk'oˆ gaˬ leh, oˇ kaꞈ gaˬ htehˇ Haˍleˍluˇyaˇ k'oˆ a te ve laˇ nawˬ hui le. Chi pa taw leh le, Haˍleˍluˇyaˇ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui Haˍleˍluˇyaˇ awˬ moˍ ceh tiˉ te tuˬ ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ kaꞈ nyi maˇ cawˬ, miˬguiˬ yaˇ maˇ heˆ k'oˆ ma. Mvuhˇ naw ma yaˇ k'oˆ ma. Nyi maˇ miˬguiˬ chi htaꞈ co co taiˍ taiˍ chehˇ tuˬ maˇ heˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ co co taiˍ taiˍ chehˇ tuˬ ve, co co taiˍ taiˍ chehˇ kuiˬ awˬ ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ yaw chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Haˍleˍluˇyaˇ k'oˆ ve a kaꞈ a ciˉ kaꞈ taˇ kawˆ le. Chaw hk'e leh a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha, nawˬ leh ngaˬ ve venˇbaˆ chiˇ hpu laˇ paˍ, moˬ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo yuˬ tawˆ laˇ paˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve tawˇ hpehꞈ ve mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ bon lawˬ ve hk'e le ngaˬ hui yaꞈ shehˉ hk'aˆ lo nawˬ htaꞈ mvuh hpehꞈ laˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ponˬ ve hpehˇ ve teˇ g'a tiˉ k'oˆ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ teh ve hk'a shuˍ le, yaꞈ nyi hpehꞈ la chehˇ ve mehˍ le. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ laˇ chehˇ ve le. Bon lawˬ ve kaꞈ naˍ liꞈ awˬ yaˇ kaꞈ maˇ ca taˇ maˇ ngaˬ hui awˬ le. 1 naˍ liꞈ gaˬ e kaꞈ gaˬ e ve, 2 naˍ liꞈ kaꞈ gaˬ e kaꞈ gaˬ e ve, a sho teˇ paˉ ngaˬ pa htaˇ k'o, bon teˇ pawˆ lawˬ ve 3 naˍ liꞈ 4 naˍ liꞈ mawˬ ve, 5 naˍ liꞈ mawˬ ve, hk'e kaꞈ chaw yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ yiˍ mvuhˇ maˇ jaw. Pyawˬ jaˇ ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ a laˇ k'o bon lawˬ kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi Awˬ ha hpu maˇ uˉ peunˍ ci k'o awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve hk'e ceh te chehˇ k'o, mawˬ jaˇ k'o yiˍ mvuhˇ jaw ve, yiˍ mvuhˇ k'aˉ leh tiˉ k'awꞈ la ceh bon yehˬ, Awˬ ha hpu maˇ uˉ peunˍ paˍ ve bon yehˬ a lehˬ le. Yiˍ mvuhˇ jaw a leh k'awꞈ la ve, yaꞈ nyi maˇ yawˬ k'o ngaˬ hui ve bon yehˬ ca lawˬ a nyi laˇ. Yiˍ mvuhˇ jaw yaˇ teˇ hkeh kaꞈ maˇ cawˬ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ha lehˬ ve teˇ g'aˇ le le ponˬ ve hpehˇ ve g'a ve pyawˬ jaˇ ve chiˇ mvuh ve, bon lawˬ ve hk'a shuˍ awˬ tehˬ awˬ na yaꞈ nyi ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo biˇ la chehˇ-oˬ mehˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui taˇ chi le maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui lo chehˇ ve hk'aˆ yaˇ hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, awˬ kaˍ awˬ nu chehˇ maˇ k'oˆ, awˬ moˍ fuiˍ ve taˇ te-oˬ. Ngaˬ hui awˬ chi hk'e ve awˬ moˍ leh k'oˆ leh awˬ moˍ taˇ fuiˍ chehˇ-oˬ le. Nawˬ hui ve co ha ha lehˬ kuiˬ, nawˬ hui ve co ha pyawˬ kuiˬ awˬ ti lo le, gaˬ laˇ le. Ngaˬ hui ve bon yehˬ lo laꞈ shu geh shaˉ hkiˆ maˇ g'a hkanˍ kaꞈ yaꞈ piˇ caˇ hkanˍ laˇ le, hkanˍ laˇ le. Ngaˬ hui ve bon yehˬ lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Ha lehˬ ha k'a te leh awˬ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve bon yehˬ htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui ve yaꞈ shehˉ hk'aˆ htaꞈ pa taw leh, nawˬ htaꞈ mvuh shiˍ shehˍ tuˬ awˬ pon, biˇ shehˍ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ taˍ ve bon yehˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve chehˇ kuiˬ awˬ ti lehˬ, naˆ hoꞈ jaˇ ve awˬ ti, suhˍ teˇ riˆ kaꞈ nehˬ miˬ k'oˆ k'o shu mvuhˇ miˬ hk'oˆ nyi kaꞈ naˆ hoꞈ jaˇ ve aˬ maˬ nehˬ miˬ k'oˆ leh shawˍ tehꞈ ve, aˬ ma te le k'oˆ k'o, pehꞈ ve jiˆ ve kaꞈ peh jaˇ, haˉ chaw haˉ paˆ kaꞈ peh jaˇ, maˇ daꞈ maˇ na ve biˇ shehˍ ve awˬ ti le. Yaꞈ maˆ shiˍ kaꞈ cawˬ ve laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ maˇ daꞈ maˇ na ve biˇ shehˍ kuiˬ ve awˬ ti chi htaꞈ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'euˆ htaꞈ ba tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh bon lawˬ laˇ, awˬ g'aˇ ca yuˬ laˇ le. Co ha hpawˇ lo ngaˬ bon yehˬ chi teˇ maꞈ k'ai ve oˬ, yiˍ mvuhˇ juˇ aˉ leh k'awꞈ la ve, ngaˬ ve co ha g'aˇ yeˬ kuiˬ k'aˉ cawˬ, teˇ pawˆ e kaꞈ awˬ g'aˇ g'a ve k'aˉ cawˬ, chi hk'e le te leh g'a i g'a nu chehˇ ve law k'o le, ngaˬ hui ve bon yehˬ lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Awˬ moˍ maˇ feuˍ, nawˬ hui htaꞈ ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ca te laꞈ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ chi htaꞈ g'a ci gaˇ ve teˇ g'aˇ le le aꞈ, ponˬ ve hpehˇ ve g'a ci gaˇ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ te a leh Yeˍsuˆ yaˇ te a leh, ehˍ lehˬ ehˍ lehˬ naˬ chehˇ ve gawˬ chehˇ ve hk'aˇ chehˇ ve chi hk'e le ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ ponˬ ci gaˇ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ti lo laˬ leh awˬ g'aˇ ca yuˬ daꞈ laˇ le. Maˇ maw maw k'o, piˇ maiˬ ha pa k'o ngaˬ hui chi awˬ hk'e leh le, shu ve piˇ chawˇ pawehˇ htaꞈ maˇ gu tawˍ le. Liꞈ hpu g'aw leh bon lawˬ leh caˇ liꞈ henˇ leh le, liꞈ hpu henˇ leh ha lehˬ ha k'a te leh, mvuhˇ hpeuꞈ k'o liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh leh pawehˇ te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Dawˇ haˍ chehˇ ve chaw, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw, nyi ma luˬ chehˇ ve chaw laˬ-oˬ mehˍ le. Chaw teˇ hk'aˇ lo ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui k'o ngaˬ hui ve bon yehˬ lo le, yaˇ nehˬ yaˇ nu kaꞈ maˇ la peuˬ le. Ngaˬ hui drawˇ k'oˆ meuˬ ve le, chi hk'e te dawˆ tuˬ ve kaꞈ le, gaˬ laˇ-oˬ le. Ngaˬ hui awˬ nyi ma teˇ g'aˇ veuˬ taˇ laˇ ve le, ngaˬ hui ve bon yehˬ htaꞈ veuˬ taˇ laˇ leh ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ, oˇ ve drawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ dawˆ leh, tiˍ hteˆ leh, kiˇ boˆ hteˆ leh, oˇ nawˬ meuˆ shehˍ hehˆ k'aˬ hk'eˆ leh, a shaꞈ teꞈ ve Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le gaˬ laˇ le. Piˇ maiˬ ha pa 12, 13, 14 naˉ suhˍ ma awˬ ti awˬ yanˇ awˬ le, 13, 14, 15, shehˆ nyi awˇ nyi hk'e ngaˬ hui te daˇ te leh, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ le. Yaˇ nehˬ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ gaˬ la leh chiˇ mvuh laˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh, chaw teˇ hk'aˇ lo kuˬ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Awˬ bon jaˇ le, chi teˇ hkui htehˇ bon maˍ te ve le, awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e leh a ma ve awˬ lawn lonˉ ma le k'oˆ k'o le, G'uiˬsha maˇ aꞈ piˇ ceh ceh, G'uiˬsha a hkaw aˬ maˇ piˇ ceh ceh, G'uiˬsha maˇ chiˇ aꞈ piˇ ceh ceh neˇ haiˬ teꞈ chiˉ te maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ awˬ lawn lonˉ ma teh taˍ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ lo g'a kaˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ maˇ daꞈ le. Kawˆ tuˬ ve, dawˇ haˍ tuˬ ve, hpehꞈ bawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve, oˇ ve hk'aˬ maˇ cawˬ chehˇ ve htawˇ, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha chaw a shaꞈ teꞈ ve kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha, ngaˬ hui ve G'uiˬsha a hkaw aˬ maˇ piˇ k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ teꞈ chiˉ te maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ awˬ lawn lonˉ ma teh taˍ ve yoˬ le. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ le, oˇ neˇ haiˬ aꞈ kehˉ ngaˬ hui ve G'uiˬsha uiˍ jaˇ, ngaˬ ve G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ ga laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ leh le, yuˬ tiˍ puiˉ a laˇ k'o, yonˍ puiˉ a laˇ k'o, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ ve awˬ mehˉ k'ai ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le. Ngaˬ hui kawˆ ve Hkriꞈ yaˇ te a leh kaꞈ kawˆ chehˇ ve, shawˉ pawˍ kaꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ dawˇ kawˆ chehˇ ve, mvuhˇ hpeuꞈ yiˍ mvuhˇ k'a chehˇ ve, maˇ k'a g'a chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ yuˬ tiˍ puiˉ leh kawˆ chehˇ ve law k'oˆ ma. Neˇ haiˬ awˬ hk'e ngaˬ hui htaꞈ te kawˆ laˇ ve, neˇ haiˬ ve laꞈ caˉ awˬ hk'aw yuˬ tuˬ te luˬ tuˬ tiˇ pehˍ tuˬ htaꞈ yawˇ ve kanˉ, neˇ haiˬ aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha Yeˍsuˆ htaꞈ nyi maˇ g'a-oˬ ve kawˆ tuˬ maˇ cawˬ lawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha maˇ aꞈ piˇ ceh ceh teꞈ chiˉ te maˇ g'a ve neˇ haiˬ Saˍtanˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ nyi Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˉ peuˬ le, hk'aˬ hk'e ve hk'aˬ hk'e ve hk'a peu-eˬ te maˍ laˇ taˉ peuˬ ve le. Yawˇ chaw teˇ hk'aˇ lo ngaˬ hui htaꞈ, ngaˬ hui chaw hk'e leh maˇ yuˬ tiˍ puiˉ ve pa taw leh kawˆ jehˇ chehˇ ve lawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui bon hkawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ po teˇ geh bon lawˬ a shaˍ. Awˬ bon jaˇ Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ ve daꞈ kehˬ ve awˬ hpu yaˇ miˇ geh teˇ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ-oˬ. Nawˬ k'oˆ ci yawˇ ci laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ci laˇ-oˬ. G'a kaˇ g'a na ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ, co ha mehˆ shiˍ htaꞈ hpaw laˇ leh nawˬ htaꞈ g'a yeˬ puiˉ leh nawˬ htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ bon naꞈ leh gaˬ laˇ-oˬ. Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh leh chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Awˬ lawn lonˉ ma awˬ hk'e leh le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha maˇ aꞈ piˇ ceh ceh teꞈ chiˉ te maˇ g'a k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Neˇ haiˬ teꞈ chiˉ te maˇ g'a k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ ma hpehꞈ ve yoˬ le. Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ g'aw shaˍ. 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 23, ka naˉ ehˉ 14. Daˍviˆ lehˬ Siˉhpaˆ tehꞈ k'oˆ ve hehˆ puiˉ hk'aw lo ca vaꞈ taˍ ve yoˬ. Sawˉluꞈ lehˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ yawˇ htaꞈ g'aꞈ ca chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ Daˍviˆ htaꞈ Sawˉluꞈ ve laꞈ sheh hk'aw lo maˇ chiˇ aꞈ piˇ ce. Yaꞈ nyi Daˍviˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, maˇ ve caˇ liꞈ aꞈ k'o, Sawˉluꞈ Daˍviˆ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ awˬ pon g'aꞈ ca ve teˇ nyi le le ce, teˇ nyi le le ce neˆ daiˇ k'oˆ a ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ awˬ hk'e leh teˇ nyi le le maˇ keu lawˬ le, maˇ biˇ daꞈ hk'e k'ai naˉ ne le, hk'a dehꞈ ciˉ kuiˬ maˇ naˉ daꞈ hk'e k'ai ve hk'e, Hk'e te leh, Daˍviˆ htaꞈ Sawˉluꞈ, Sawˉluꞈ chi Daˍviˆ htaꞈ beuꞈ jaˇ ve, aˬ ma te leh yawˇ beuꞈ ve le k'oˆ k'o, Daˍviˆ k'o awˬ meuˍ awˬ meuˍ g'aˇ, Sawˉluꞈ k'o awˬ hinˉ awˬ hinˉ g'aˇ k'oˆ leh, oˇ Gawˇliˇyaꞈ vaˇ g'aˇ htaˇ yaˇ miˇ ma teˇ moˍ liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh piˇ-a leh, Daˍviˆ htaꞈ chiˇ uiˍ piˇ-a leh, yawˇ awˬ jawˇmawˇ luˉ hpehꞈ ve leh le, yawˇ htaꞈ k'o awˬ hinˉ awˬ hinˉ k'oˆ piˇ ve, Daˍviˆ htaꞈ k'o awˬ meuˍ awˬ meuˍ k'oˆ piˇ leh yawˇ beuꞈ jaˇ leh, oˇ ve teˇ nyi htaꞈ taˍ leh Daˍviˆ htaꞈ g'aꞈ tiˇ pehˍ ve yoˬ. G'aꞈ tiˇ pehˍ gaˇ ve. Awˬ tehˬ k'o, Daˍviˆ chi awˬ hk'e leh, yawˇ htaꞈ teˇ chiˉ kaꞈ venˇbaˆ maˇ te mehˍ. Sawˉluꞈ nyi bawˬ tuˬ ve Sawˉluꞈ htaꞈ yaꞈ meuˇ kaꞈ maˇ ca cai ve, Sawˉluꞈ kawˆ jaˇ ve Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ kaꞈ vaˇ g'aˇ piˇ-a ve. Peuˬ k'o Sawˉluꞈ chi chehˇ chehˇ k'o neˇ geh ve, yawˇ awˬ ha naˆ geh ve. Awˬ ha naˆ geh laˇ k'o yawˇ nyi ma maˇ sha. Oˇ hk'e te laˇ k'o Daˍviˆ chi lehˉ tuˬ k'a meuˆ leh, liꞈ hkawˇ k'a leh chiˇ mvuh piˇ-a k'o, Daˍviˆ Sawˉluꞈ geh neˇ geh ve k'aꞈ tawˆ-e ve, Sawˉluꞈ htaꞈ tiˉ ga piˇ chehˇ ve, Sawˉluꞈ htaꞈ tiˉ awˬ bon te piˇ chehˇ ve Daˍviˆ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ Sawˉluꞈ chi Daˍviˆ htaꞈ maˇ na loˍ ve, nyi bawˬ jaˇ ve, beuꞈ jaˇ ve, Daˍviˆ jawˇmawˇ hpehꞈ la ve, yawˇ hkiˉ jaˇ ve, oˇ hk'e te leh teˇ nyi teˇ nyi yawˇ Daˍviˆ htaꞈ g'aꞈ tiˇ pehˍ tuˬ awˬ pon g'aꞈ ca ve, hk'e kaꞈ G'uiˬsha a hkaw-anˬ maˇ piˇ. Teˇ nyi teˇ nyi g'aꞈ yuˬ ve nawˬ dawˇ nyi le. Maꞈ yaˇ kaꞈ 3000 g'aˇ ve ceˇ, Daˍviˆ teˇ g'aˇ ve htaꞈ g'aꞈ yuˬ ve, maꞈ yaˇ 3000 g'aˇ g'aꞈ yuˬ piˇ kaꞈ Daˍviˆ hpaw toˇ ve kanˉ tiˉ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ, aˬ ma pa taw leh Daˍviˆ ponˬ ve le. Hk'e taw taw maꞈ yaˇ 3000 g'aˇ g'aꞈ yuˬ ve htaꞈ kaꞈ maˇ g'aꞈ mi ci ceh te leh ponˬ ve le k'oˆ k'o, G'uiˬsha maˇ aꞈ piˇ ve htaꞈ pa taw leh ponˬ ve ce. Haˍleˍluˆyaˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, hk'e taw taw kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha le. Yawˇ maˇ aꞈ piˇ k'o ponˬ ve, daꞈ oˇ ve Sawˉluꞈ teꞈ cheˆ te maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kawˆ chehˇ ve, ngaˬ hui dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve aˬ ma ve teˇ ceuˬ le. Ngaˬ hui ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha neˇ a ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo maˇ aꞈ piˇ ceh ceh k'o, teꞈ chiˉ te maˇ g'a k'oˆ ve chi htaꞈ shiˍ ci gaˇ ve le, yonˍ ci gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw yaˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ nyi nyi k'o nyi, Daˍviˆ k'o laꞈ caˉ kaꞈ maˇ cawˬ le. Sawˉluꞈ k'o maꞈ yaˇ kaꞈ 3000 g'a te leh g'aꞈ yuˬ piˇ ve, teˇ pawˆ htaˇ k'o, Daˍviˆ k'o miˬ k'oˍ hk'aw chehˇ a ve, Sawˉluꞈ ve maꞈ yaˇ k'o awˬ jaˇ awˬ ji hk'a peu-eˬ cawˇ yiˇ peuˬ ve, Daˍviˆ hpaw kuiˬ maˇ cawˬ ve, yaꞈ k'aw maˇ cawˬ ve, hk'e kaꞈ G'uiˬsha ponˬ piˇ leh hk'aˬ hk'e k'awꞈ hpehꞈ la le. Sawˉluꞈ geh tawˇ k'awꞈ gaˬ la ve, Oˇ, chaw tiˉ taˇ g'aꞈ yuˬ chehˇ-oˆ. Oˇ paˇ ve chaw teˇ moˍ nawˬ hui htaꞈ ca k'awꞈ bawˆ la tuˬ laˬ chehˇ-oˆ. Oˇ kaꞈ a yehˇ uiˍ jaˇ, oˇ paˇ lawˬ k'oˆ piˇ-a k'o, Daˍviˆ htaꞈ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve kaꞈ Sawˉluꞈ oˇ paˇ k'awꞈ hpfuhˆ k'oꞈ-e ve, chi ve G'uiˬsha ponˬ piˇ ve, G'uiˬsha maˇ aꞈ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e taw taw kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha, hk'e taw taw ponˬ laˇ g'a ve G'uiˬsha, yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve Yeˍsuˆ G'uiˬsha hpehꞈ ve mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. A sho-eˬ teˇ paˉ htaˇ Daˍviˆ co-e htaˇ G'uiˬsha co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha, yawˇ g'a peuˬ ve Iˉsaˍreˍlaˆ G'uiˬsha k'oˆ ve cawˬ. Yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ ve awˬ co-e, ceˇ suhˉ dawˬ kaˍ laˆ ve awˬ co-e k'o, Yeˍsuˆ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Haˍleˍluˆyaˍ le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha a hkaw-anˬ maˇ piˇ k'o, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ neˇ haiˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo maˇ aꞈ laˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ lo chehˇ ve, dawˇ haˍ chehˇ ve, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ ve awˬ lawn g'a kaˇ leh hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ cawˬ ve, yawˇ maˇ aꞈ piˇ ceh ceh k'o, teꞈ chiˉ te maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw taˇ dawˇ haˍ, taˇ kawˆ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ le k'o le, Yawˇbaˆ htaꞈ neˇ haiˬ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ leh lawˇ a nyi ci ve le. G'uiˬsha geh yawˇ a hkaw-anˬ ca lawˬ la ve, g'a nawˬ ngaˬ yaˇ paˍ Yawˇbaˆ lawˇ a nyi. Hk'e kaꞈ yawˇ ve awˬ to leh yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ nawˬ taˇ heuˆ mehˍ k'oˆ, naˍ baꞈ teˇ teˇ pawˆ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve. Oˇ hk'e te leh k'oˆ leh neˇ haiˬ chi Yawˇbaˆ htaꞈ lawˇ a nyi ve, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, yawˇ ve ceˇ caoˬ, yawˇ ve maꞈ yaˇ, yawˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ sho k'ai peu-eˬ ve, sho-e peuˬ ve teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Hk'e kaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Yawˇbaˆ ve awˬ to leh yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ taˇ yuˬ mehˍ k'oˆ piˇ a ve pa taw leh, taˇ yuˬ mehˍ k'oˆ piˇ a pa taw leh neˇ haiˬ Saˍtanˍ heuˆ maˇ g'a. Yawˇbaˆ ve awˬ to leh Yawˇbaˆ ve a shaꞈ htaꞈ neˇ haiˬ Saˍtanˍ yuˬ tawˆ-e maˇ g'a. Yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ leh yawˇ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ vaˇ baˬ peuˬ piˇ ve le kehˬ hk'a peu-eˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ a ve, piˇ a ve pa taw leh piˇ a ve aꞈ ceh te g'a ve neˇ haiˬ chaw awˬ leuˉ te maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw leh nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ neˇ haiˬ chaw k'awꞈ k'oˆ, a hkaw-anˬ k'awꞈ lawˬ ve naˉ, nawˬ yawˇ ve awˬ to aꞈ maˇ te heuˆ piˇ leh yoˬ-ehˍ, maˇ te ci laˇ leh yoˬ-ehˍ, yawˇ ve awˬ to aꞈ k'awꞈ te heuˆ piˇ a k'o lehˬ, Yawˇbaˆ lehˬ nawˬ htaꞈ chiˇ baˬ ve yoˬ k'awꞈ k'oˆ ve teˇ pawˆ. G'a, nawˬ yawˇ ve awˬ to aꞈ k'aꞈ te naˬ hpehꞈ-aw. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ yuˬ baˬ maˇ hpehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ. Teˇ pawˆ leh nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ gaˬ leh, Yawˇbaˆ ve awˬ to le, shaˉ chu tawˆ ve, yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo na jaˇ ve teꞈ chiˉ g'a kuiˬ maˇ cawˬ ve le. Hk'a peu-eˬ aˉ poꞈ k'aꞈ k'ehˆ baiˬ peuˬ leh, oˇ hk'awꞈ laˇ meuˬ aˬ miˍ paiˇ lo ceh tiˉ yawˇ g'a yiˬ ve awˬ htaiˍ gaˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ te naˍ tuˬ ve a hkaw-anˬ piˇ-a ve pa taw leh, te naˍ ve ceh g'a ve Yawˇbaˆ ve a shaꞈ htaꞈ neˇ haiˬ yuˬ tawˆ-e maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh chi ve awˬ lawn htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha a hkaw-anˬ maˇ piˇ k'o neˇ haiˬ chi teꞈ chiˉ te maˇ g'a lawˬ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ ciˇ gaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi neˇ haiˬ ve kanˉ awˬ shehˆ ceuˬ ceh cawˬ ve mehˍ leh, hk'aw yuˬ ve, te luˬ te sheˆ ve, tiˇ pehˍ ve, tiˇ pehˍ ve, hk'aw yuˬ ve, te luˬ te sheˆ ve, chi shehˆ maˬ tiˉ te chehˇ ve nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ lo yaꞈ nyi teˇ nyi teˇ nyi te chehˇ ve neˇ haiˬ ve kanˉ yoˬ maˇ heˆ laˇ. Chi htaꞈ pa taw leh neˇ haiˬ aꞈ G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ-a leh te chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ yawˇ a hkaw-anˬ, Yawˇbaˆ htaꞈ a shaꞈ htaꞈ maˇ yuˬ hk'awꞈ ci ve hk'e le, yawˇ G'uiˬsha a hkaw-anˬ maˇ piˇ leh maˇ yuˬ hk'awꞈ g'a ve hk'e le, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui aꞈ kaꞈ le, G'uiˬsha a hkaw-anˬ maˇ piˇ k'o, neˇ haiˬ teꞈ chiˉ te maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo dawˆ taˍ. Kawˆ ve teˇ ceuˬ tiˉ taˇ te chehˇ. Taˇ dawˇ haˍ, nyi ma taˇ dawˇ haˍ, taˇ gaˇ haˍ k'oˆ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ chehˇ ve teˇ nyi le le le. G'uiˬsha yawˇ a hkaw-anˬ maˇ piˇ k'o neˇ haiˬ teꞈ chiˉ te maˇ g'a k'oˆ ve chi htaꞈ uˉ nawˬ nehˆ hk'aw lo hk'a dehꞈ dawˆ keu taˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui co ha hpawˇ lo kaꞈ awˬ g'aˇ nuˇ ve, awˬ shiˍ awˬ shaˍ hpawˇ kaꞈ awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ-oˬ ve, kawˆ jaˇ-oˬ ve le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ. G'uiˬsha Hkriꞈ yaˇ te-a ve kawˆ jaˇ ve, kawˆ ve a tiˉ naˍ baꞈ teˇ te ve, Yeˍsuˆ ga laˇ g'a ve, Yeˍsuˆ cheuˬ ve a k'o maˇ dawˇ nyi, Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ ve a k'o maˇ dawˇ nyi, kawˆ ve a tiˉ naˍ baꞈ teˇ te leh yaꞈ nyi g'a kaˇ ve, awˉ k'aꞈ nuˇ k'aꞈ awˇ ngaˇ hiˉ hawˇ baˬ leh hpaw-e ve ceˇ Htaiˇ miˬguiˬ. Shaiˍ kehˬ k'aꞈ nyiˇ shehˆ meuˍ awˇ meuˍ hpaˆ ve k'aꞈ nyiˇ meuˍ nyiˇ meuˍ hawˉ leh hpaw-e ve ceˇ. Kawˆ jaˇ leh kiˬ muˉ kiˬ chiˆ te hpaw-e ve, G'uiˬsha ve ka tiꞈ aꞈ maˇ shiˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ aꞈ maˇ yuˬ tiꞈ maˇ na ve a pa, kawˆ ve aꞈ ceh tiˉ te leh le, yuˇ mawˇ jehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ pawˇ pawehˇ hawˉ leh Htaiˇ miˬguiˬ lo hpaw k'ai-oˬ k'oˆ ve awˬ lawn kaꞈ g'a kaˇ ve yoˬ le. Haꞈ k'aˉ lu diˬ jaˇ le. Hkriꞈ yaˇ Yeˍsuˆ yaˇ te-a leh, Yeˍsuˆ aꞈ g'a maˇ yeˬ puiˉ, Yeˍsuˆ aꞈ nyi hk'a maˇ shiˍ puiˉ leh g'a kawˆ jaˇ ve, Htaiˇ miˬguiˬ lo k'awꞈ hpaw gaˬ puiˉ kaꞈ shu ceˬ ceh g'a k'awꞈ te caˇ tuˬ ve yoˬ, g'a hkeuꞈ tuˬ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ aꞈ nyi hk'a shiˍ puiˉ k'o, hk'aˬ chehˇ-a kaꞈ ponˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ le. Haˍleˍluˇyaˍ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e taw taw ka tiꞈ te-a laˇ le. Yawˇ ve a hkaw-anˬ maˇ cawˬ k'o, ngaˇ ehˍ yehˉ teˇ hkeh kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo ce leh maˇ sheˍ ciˍ ce. Ngaˬ hui ve Yeˍsuˆ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ hk'e taw taw daꞈ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ ve a k'o, maˇ yuˬ tiˍ leh yaꞈ nyi kawˆ jehˇ chehˇ ve le. Awˬ e teˇ hpaˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon dawˇ haˍ ve, mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve, awˬ caˇ maˇ gaˬ ve, yiꞈ mvuhˇ maˇ k'a ve hpehꞈ chehˇ ve. Oˇ hk'e te awˬ caˇ maˇ gaˬ yiꞈ mvuhˇ maˇ k'a k'awꞈ te k'o, a naˍ k'awꞈ uiˍ la shawˍ teˇ pawˆ, a naˍ k'awꞈ hpehꞈ la shawˍ awˬ to awˬ hk'aw lo, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve kaˇ kuiˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui haꞈ yuˬ ve kawˆ puiˉ ve htaꞈ pa taw leh, kawˆ puiˉ ve teˇ ceuˬ chi G'uiˬsha geh laˬ ve maˇ heˆ, neˇ haiˬ geh laˬ ve, neˇ haiˬ te kawˆ laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kawˆ jehˇ chehˇ leh, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ hpehꞈ la ve le. Teˇ chiˉ po kuiˬ hpehˇ kuiˬ maˇ cawˬ kawˆ ve teˇ ceuˬ le. Yeˍsuˆ aꞈ nyi hk'aˇ shiˍ htehˇ, Yeˍsuˆ aꞈ g'a yeˬ puiˉ htehˇ ponˬ ve hpehˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve Yeˍsuˆ taˇ dawˇ haˍ, shawˉ pawˍ awˬ pon kaꞈ taˇ dawˇ haˍ, shawˉ pawˍ awˬ pon nawˬ awˬ pon dawˇ haˍ laˇ piˇ k'oˆ leh, ka tiꞈ hk'e taw taw te-a laˇ ve kaꞈ, yaꞈ nyi hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nyi leh dawˇ haˍ chehˇ ve kawˆ chehˇ ve chaw Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi neˇ haiˬ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui aꞈ, G'uiˬsha yawˇ a hkaw-anˬ maˇ piˇ k'o te maˇ g'a. Te kawˆ laˇ ve ceh g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui aꞈ te kawˆ laˇ ve. Yaꞈ nyi chaw ngaˬ hui yehˬ ceˬ paˉ awˬ hehˆ paˍ ma hpuiˇ uˍ luˉ meuˇ hu-a. Nawˬ ve hpuiˇ chi meh uiˍ daꞈ caꞈ kawˆ daꞈ caꞈ a cheꞈ leh k'oˆ piˇ-a leh, maˇ cheꞈ puiˉ ce yoˬ k'oˆ ve. Hpuiˇ chi maˇ cheꞈ puiˉ ce. Chaw hk'awˇ ca hk'awˇ la k'o, chaw hk'awˇ kawˆ piˇ te leh, te kawˆ-a piˇ ve ceˇ yehˬ g'uˇ suhˍ te ve. Nyi-a k'o kawˆ lawꞈ lawꞈ cheꞈ caˇ laˇ k'o kaꞈ, nyi maˇ te to te leh k'aꞈ caˇ peuˬ lawꞈ lawꞈ hpuiˇ luˉ maˇ cheꞈ puiˉ puiˉ-e ve ceˇ. Te kawˆ piˇ ceˇ yoˬ k'oˆ leh chaw hk'awˇ maˇ loꞈ la gaˬ tuˬ ve. Oˇ hk'e taw-e ve law k'o, neˇ haiˬ ve kaˇ kuiˬ chi awˬ te kawˆ laˇ ve nyi maˇ, nyi ma te luˬ laˇ ve, te shuꞈ shaꞈ laˇ ve neˇ haiˬ ve kaˇ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Oˇ hk'e te-a laˇ k'o, nawˬ ve nyi ma shiˍ ngaˬ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ yuˬ leh awˬ g'aˇ piˇ. 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ ehˉ 7 awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ kawˆ puiˉ ve nyi ma htaꞈ pehꞈ laˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ uiˍ ve nyi ma, haꞈ haˉ ve nyi ma ceh tiˉ pehꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, Liꞈ hpu ve teˇ taw g'aw hpehˇ piˇ-a le. Neˇ haiˬ tawˍ hpehˇ piˇ-a. Teˇ hkeh ceh tiˉ nyi ma k'awˆ-e k'oˆ leh k'awꞈ sha la g'a ve yoˬ le. Haˍleˍluˇyaˍ. Chi htaꞈ pa taw leh le, teˇ g'aˇ le le awˬ g'aˇ piˇ gaˇ. Aˬ ma ve teˇ ceuˬ dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ bawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ dawˇ maˇ gaˇ gaˬ la puiˉ ve htawˇ le, taˇ kawˆ taˇ dawˇ haˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha a hkaw-anˬ maˇ piˇ k'o, teꞈ chiˉ hpehꞈ la maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ leh meuˇ e le, Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdeˍneˍgawˇ hui teˇ moˍ htaˇ kaꞈ nyi le, shiˍ shaˉ hoꞈ lonˉ aꞈ oˉ k'oˍ pui ci ve, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ hk'a peu-eˬ shaˉ hoꞈ chi leh G'uiˬsha mehˍ, chi ve oˉ k'oˍ g'a pui ve mehˍ, nawˬ meuˇ cehˬ dawˇ leh shehˍ hehˇ a laˇ k'o, hpehˇ a laˇ k'o, hk'a peu-eˬ oˉ k'oˍ hpeuˇ pui mehˍ k'oˆ leh, jawˇmawˇ Neˍbuˍhkaˍneˍsaˍ aˬ mehˆ piˇ ve, chi ve shaˉ hoꞈ lonˉ chi ngaˬ te tehꞈ ve shaˉ hoꞈ lonˉ chi oˉ k'oˍ maˇ pui k'oˆ leh, maˇ pui k'oˆ leh, aˬ miˍ bvuhˬ faˆ g'awˆ keu tuˬ yoˬ k'oˆ leh k'oˆ tehꞈ ve, teˇ pawˆ lehˬ dawˇ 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 te piˇ leh le, jo lo dawˆ leh jehˇ a laˇ k'o lehˬ, hk'a peu-eˬ jehˬ tawˍ-e te leh oˉ k'oˍ hpeuˇ pui ve, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu hk'a peu-eˬ oˉ k'oˍ pui peuˬ. Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdeˍneˍgawˇ hui shehˆ g'aˇ awˬ hk'e lehˬ huˉ a ve ceˇ kuˇ-ehˍ. Oˇ hk'e te mawˬ leh jawˇmawˇ chi beuꞈ ve, Po htoˇ, nawˬ hui aˬ ma te leh oˇ nyi shu hk'a peu-eˬ oˉ k'oˍ hpeuˇ pui peuˬ, nawˬ hui aˬ ma te leh oˉ k'oˍ maˇ pui ve le k'oˆ piˇ ve le. Jawˇmawˇ chi, Haˉ pui, nawˬ hui oˉ k'oˍ maˇ pui k'o, oˇ nyi mehˍ ngaˬ miˬ bvuhˬ hpu hk'aw g'awˆ kaˇ mehˍ k'oˆ piˇ ve le. Awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ laˇ, nawˬ hui pui mehˍ k'oˆ leh k'oˆ piˇ ve jawˇmawˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˆ piˇ kaꞈ, shu hk'a peu-eˬ hpeuˇ pui kaꞈ, yawˇ hui shehˆ g'aˇ chaw lehˬ oˉ k'oˍ maˇ pui le. Oˇ hk'e te leh, shaˉ hoꞈ lonˉ chi htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui. Hk'e te leh yawˇ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o le, jawˇmawˇ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 3, ka naˆ ehˉ 17, 17 le. Chaw nyi yawˇ hui shehˆ g'aˇ ve yonˍ ve hk'aˬ hk'e taw taw hehˇ ve le k'oˆ k'o le, Ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ aˬ miˍ bvuhˬ hpu awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ tuˬ kanˇ paˆ cawˬ ve k'o, yawˇ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Chaw teˇ hk'aˇ k'o lo, Laˇ huˍ ve k'o hk'e leh, kanˇ paˆ cawˬ ve k'o k'oˆ law k'oˆ ma le, ciˉ kuiˬ hk'a dehꞈ maˇ naˉ daꞈ k'oˆ ma. Chaw maˇ k'aˬ luˇ ve maˇ ve k'o hk'e maˇ heˆ k'oˆ ma. Ka naˆ ehˉ 17, အကျွန်ုပ်တို့ ကိုးကွယ်သော ဘုရားသခင်သည် မီးလောင်လျက်ရှိသော မီးဖိုအထဲက အကျွန်ုပ်တို့ကို ကယ်လွှတ်နိုင်တော်မူ၏. Ceˇ, chaw teˇ hk'aˇ ve ciˉ kuiˬ k'o daꞈ jaˇ mehˍ. Ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ ceˇ, toꞈ chehˇ ve aˬ miˍ bvuhˬ hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a ve yoˬ ceˇ. Chi hk'e te k'oˆ tawˆ ve, aˬ miˍ hk'aw kaꞈ maˇ baˬ keu sheˍ, aˬ miˍ hk'aw kaꞈ yawˇ hui htaꞈ maˇ ponˬ piˇ sheˍ kaꞈ, ponˬ laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ leh yonˍ teh ve k'oˆ ma, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Chi hk'e te yonˍ ve yawˇ hui peuˬ leh, ကိုယ်တော်၏ လက်မှလည်း ကယ်လွှတ်တော်မူလိမ့်မည် ceˇ. Jawˇmawˇ Neˍbuˍhkaˍneˍsaˍ-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh te leh kaꞈ ngaˬ hui ve G'uiˬsha chaw yuˬ tawˆ laˇ g'a ve, ponˬ laˇ g'a ve k'oˆ leh, chi hk'e te k'oˆ ve jawˇmawˇ lonˉ a le. Chi hk'e te k'oˆ hk'awꞈ piˇ ve, hk'e taw taw yonˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Peuˬ leh le, ထိုသို့ ကယ်လွှတ်တော်မမူသော်လည်း အရှင်မင်းကြီးကိုယ်တော်၏ ဘုရားတို့ကို အကျွန်ုပ်တို့သည် ဝတ်မပြုပါ ceˇ. Awˬ tehˬ leh ceˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chaw ngaˬ hui htaꞈ maˇ ponˬ laˇ puiˉ-a law k'o kaꞈ, nawˬ te taˍ ve shaˉ hoꞈ chi htaꞈ ngaˬ hui oˉ k'oˍ maˇ pui k'oˆ leh, G'uiˬsha hpawˇ lo hk'a dehꞈ chehˇ leh G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo hk'e k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Maˇ ga laˇ k'o kaꞈ, ngaˬ hui yawˇ hui htaꞈ shaˉ hoꞈ chi htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh le, jawˇmawˇ beuꞈ jaˇ leh, aˬ miˍ shiˍ puˇ k'awꞈ te chiˆ piˇ-a ve le. Aˬ miˍ shiˍ puˇ k'awꞈ te hehˇ leh, aˬ miˍ awˬ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ baˬ keu piˇ ve yoˬ le. Yawˇ hui k'oˆ-a ve hk'a shuˍ yoˬ. Aˬ miˍ hk'aw lo baˬ keu piˇ-a ve ca caˇ, shehˆ g'aˇ baˬ keu piˇ-a ve awˬ hk'e, awˬ g'aˇ mawˬ ve ceˇ aˬ miˍ hk'aw. Jawˇmawˇ lonˉ kaꞈ nyi leh gaˬ jaˇ ve, a maꞈ lonˉ kaꞈ kuˬ leh, ha nyi k'oˆ ma, ha nyi k'oˆ ma, nyi maˇ hui baˬ keu-a ve shehˆ g'aˇ maˇ heˆ laˇ. Oˇ nyi awˬ g'aˇ chehˇ-a mawˬ, teˇ g'aˇ awˬ hk'e G'uiˬsha ve Yaˇ hpu a shuˍ caꞈ k'oˆ leh, k'awꞈ hpoˆ nyi ve le. K'awꞈ hpoˆ nyi leh yawˇ yawˇ k'oˆ daꞈ leh, oˇ G'uiˬsha ve chaw aˬ miˍ bvuhˬ hpu k'awꞈ tawˆ la-oˬ k'oˆ leh kuˬ tawˆ piˇ ve le. Oˇ hk'e te-a leh teˇ pawˆ lehˬ, jawˇmawˇ chi awˬ hk'e leh, jawˇmawˇ chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e k'oˆ tawˆ la le k'oˆ k'o, oˇ ceˇ ka naˆ ehˉ shaˉ hkiˆ hkanˍ laˇ ve yawˇ kaꞈ teˇ pawˆ lehˬ shaˉ hkiˆ mawˬ-a laˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh le, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve htaꞈ pa taw leh le, Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdeˍneˍgawˇ hui shehˆ g'aˇ awˬ hk'e leh, pa haˉ htaꞈ g'a hpfuhˇ daꞈ ve, g'a hpfuhˇ daꞈ kaꞈ G'uiˬsha chi yawˇ hui a hkaw-anˬ piˇ leh, a hkaw-anˬ piˇ leh pa haˉ g'a hpfuhˇ daꞈ-e ve, G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ ve pa taw aˬ miˍ bvuhˬ hpu hk'aw loꞈ-e ve yawˇ hui. Yaꞈ hk'aˇ loꞈ-e ve htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha yawˇ a hkaw-anˬ piˇ-a ve pa taw, yawˇ taˍ g'oˍ yuˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chaw teˇ hk'aˇ lo yawˇ G'uiˬsha yawˇ a hkaw-anˬ piˇ leh aˬ miˍ bvuhˬ hpu hk'aw loꞈ-e ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha paˉ lo chehˇ-a leh, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ peu chehˇ-a leh, aˬ miˍ bvuhˬ hpu hk'aw loꞈ-e ve Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdeˍneˍgawˇ chi htaꞈ G'uiˬsha aˬ miˍ hk'aw te leh k'awꞈ yuˬ tawˆ piˇ ve yoˬ le. Haˍleˍluˆyaˍ le. Yaꞈ shu htaˇ Yawˇbaˆ kaꞈ hk'e yoˬ le. G'uiˬsha yawˇ a hkaw-anˬ piˇ leh lonˉ nyi ciˇ-a ve pa taw leh, yawˇ ve mawˇ jeˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ shonˇ peuˬ kaꞈ G'uiˬsha awˬ leh meuˇ htaˇ nyiˇ pun awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ ve, yawˇ lonˉ nyi ciˇ-a ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ a hkaw-anˬ piˇ-a pa taw leh, yawˇ taˍ g'oˍ hk'a dehꞈ k'awꞈ yuˬ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha yawˇ a hkaw-anˬ piˇ-a leh hpehꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw leh, hpehꞈ la ve pa haˉ chi kaꞈ yawˇ awˬ vuiˬ hk'a dehꞈ yuˬ piˇ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ ponˬ piˇ ve, hk'a dehꞈ ga tawˆ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. A yiˉ uiˍ ve awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Haˍleˍluˆyaˍ. Oˇ hk'e te ve ca htaˇ, jawˇmawˇ lonˉ k'aꞈ kaˍ jaˇ ve le. Ka naˉ 20, Daˍyeˍlaˆ 3 ka naˉ 29 htaꞈ g'aw shaˍ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ chaw teˇ g'aˇ g'aˇ Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdeˍneˍgawˇ hui ve G'uiˬsha htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na k'oˆ ve k'o, yawˇ lehˬ awˬ ciˇ tawˆ chehˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh, yawˇ ve yehˬ htaꞈ htawˇ te luˬ te sheˆ piˇ tuˬ yoˬ. Ceh teˇ pawˆ lehˬ, jawˇmawˇ Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ maˇ oˉ k'oˍ maˇ pui leh, maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ k'o, awˬ ciˇ ceh tawˆ chehˇ piˇ-a ceˇ. Awˬ ciˇ te k'o tawˆ chehˇ piˇ leh, yawˇ ve yehˬ teˇ g'aˇ kaꞈ te luˬ piˇ-a ceˇ. Peuˬ leh, chi hk'e htaiˍ hk'awꞈ laˇ puiˉ ve awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ mawˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ceh teˇ pawˆ lehˬ, jawˇmawˇ Neˍbuˍhkaˍneˍsaˍ lonˉ shaˉ hkiˆ hkanˍ laˇ ve, chi hk'e taw taw ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a ve G'uiˬsha maˇ mawˬ jaw. Ceh yawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ laˇ ve, Haˍleˍluˆyaˍ le. Hk'e taw taw ve G'uiˬsha, hk'e taw taw kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha k'oˆ ve chi htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ g'a taˍ ve mehˍ le. Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍneˍgawˇ hui teˇ moˍ pa haˉ cawˬ ve ပြဿနာ g'a hpuˇ g'a tawˍ daꞈ ve ပြဿနာ pa haˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ geh chehˇ laˇ ve Yeˍsuˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, hk'e taw taw haꞈ lu diˬ ve, Oˇ Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍneˍgawˇ, nawˬ ngaˬ htaꞈ yonˍ leh ngaˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui leh awˬ kaˍ awˬ nu ve shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui leh, aˬ miˍ bvuhꞈ hpfuhˇ hk'aw lo leh nawˬ sheˆ mehˍ maˇ k'oˆ, aˬ miˍ bvuhꞈ hpfuhˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ Yeˍsuˆ teˇ geh chehˇ piˇ ve yoˬ mehˍ. Haˍleˍluˆyaˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, hk'e taw taw daꞈ ve G'uiˬsha hk'aˬ hk'e awˬ ca-oˬ le. Yaꞈ nyi jawˇmawˇ lonˉ Neˍbuˍhkaˍneˍsaˍ jawˇmawˇ lonˉ kaꞈ, Daˍyeˍlaˆ, Shaˍdraˆ, Meˍdeˍneˍgawˇ ve G'uiˬsha, Iˉsaˍreˍlaˆ ve G'uiˬsha, co co taiˍ taiˍ ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui taˍ ve yoˬ le. Oˇ ve teˇ ceuˬ chaw hk'a peu-eˬ, yawˇ ve mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ, a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha htaꞈ g'a taˍ ve htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a taˍ ve yoˬ. Oˇ ve G'uiˬsha lehˬ, chi teˇ hkui ceˇ shu dawˬ kaˍ laˇ awˬ co-e awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Haˍleˍluˆyaˍ. Yaꞈ nyi yaˇ maˇ dawˬ paˍ, yaˇ fiˍ dawˬ paˍ, ponˬ maˇ g'a paˍ teˇ moˍ, nawˬ hui G'uiˬsha ca leh ca maˇ mawˬ paˍ teˇ moˍ, a shaꞈ teꞈ ve Yeˍsuˆ htaꞈ kuˬ piˇ-a nyi le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˆ ve Daˍyeˍlaˆ ehˉ yaˇ maˇ lehˬ paˍ ehˉ, Yeˍsuˆ htaꞈ kuˬ piˇ-a ve teˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ awˬ heˆ hpeuꞈ maˍ piˇ leh, yaꞈ nyi peˬ pa la-oˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui peˬ pa maˇ g'a ve, awˬ pa awˬ e maꞈ haˍ jaˇ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ htaꞈ kuˬ piˇ-a le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha lehˬ nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ, nawˬ htaꞈ ga laˇ g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi chi teˇ co ve saˍ laꞈ lonˉ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hk'e le maˇ heˆ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ saˍ laꞈ lonˉ liꞈ hpu shiˍ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ hui htaꞈ bon k'aꞈ maˇ lawˬ laˇ gaˇ shawˍ baˬ laˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui htaꞈ haꞈ chehˇ ve Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ cawˬ sheˍ le. Hkui ciˉ teh leh nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ jiˆ loꞈ-e piˇ-a. Yeˍsuˆ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ tawˇ yaw laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ peˬ pa la tuˬ yoˬ. Haˍleˍluˆyaˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ jiˆ loꞈ-e chaw teˇ hpaˍ htaꞈ peˬ pa laˇ chehˇ ve awˬ yanˇ lehˬ, yaꞈ nyi awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi shawˉ pawˍ awˬ nu teˇ nyi aˬ ma hpehꞈ la tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ sha ca k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ la tuˬ ve awˬ yanˇ hk'aˬ htaˇ teˇ yanˇ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ nyi chi teˇ hkui awˬ yanˇ lehˬ, peˬ pa tuˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ, yaꞈ nyi chi teˇ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ htawˇ k'awꞈ caˇ leh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ leh meuˇ ka naˉ ehˉ 30 awˬ hk'aw lo le, Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ ehˉ 30 awˬ hk'aw lo, oˇ ve hk'awꞈ nawˉ jawˇmawˇ lehˬ, Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdeˍneˍgawˇ hui htaꞈ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ hk'aw uiˍ jaˇ ve aˉ yaˇ k'awꞈ piˇ ve yoˬ. Haˍleˍluˆyaˍ. Aˬ miˍ bvuhꞈ hpfuhˇ awˬ hk'aw lo ponˬ piˇ ve ca maˇ heˆ. Oˇ kaꞈ teˇ mvuhˇmiˬ lo uiˍ jaˇ ve aˉ yaˇ kaꞈ yuˬ shehˆ g'aˇ k'awꞈ g'a ve yoˬ le. Haˍleˍluˆyaˍ le. Chi pa taw leh le, a ciˉ k'aꞈ taˇ dawˇ haˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ dawˇ haˍ ve pa haˉ ပြဿနာ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ ve htawˇ, ပြဿနာ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˇ ce loꞈ-e ce laˇ, maˇ she ce laˇ, maˇ g'aˇ nuˇ-e ce laˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi a sho-eˬ teˇ caˉ Daˍyeˍlaˆ, Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdeˍneˍgawˇ htaꞈ pa taw leh, oˇ kaꞈ chehˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ paˍ Yeˍsuˆ htaꞈ shiˍ la ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi chi teˇ co-e nawˬ leh ngaˬ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ nyi leh, nawˬ leh ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ peˬ pa la ve htaꞈ awˬ paˇ awˬ kui lo chehˇ ve chaw nyi leh nyi mawˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ la piˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon g'a piˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la piˇ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Chi pa taw leh le, yaꞈ nyi hk'a hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ leh hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh le, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. A hkaw-anˬ piˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo chehˇ yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ, yawˇ ve ka tiꞈ htaꞈ yonˍ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, ponˬ laˇ ve kaꞈ Yeˍsuˆ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ leh meuˇ Chiˇ mvuh ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 37, ka naˉ 39 leh 40 htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve chaw hui htaꞈ ponˬ piˇ leh, dawˇ haˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ nyi dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ peuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ peuˬ mehˍ le. Hteˇ ve cawˇ ve chaw k'oˆ laˇ k'o, Yeˍsuˆ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na haꞈ yuˬ leh htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a peuˬ ve chaw htaꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Chi hk'e le ve chaw, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ la chehˇ ve yoˬ le. Yawˇ lehˬ, yawˇ hui htaꞈ ga piˇ leh htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Haiˬ ve chaw hui ve laꞈ sheh hk'aw yawˇ hui htaꞈ ponˬ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui yawˇ htaꞈ g'aˇ va ve pa taw yoˬ. Haiˬ ve chaw laꞈ sheh awˬ hk'aw lo kaꞈ ponˬ laˇ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve chaw htaꞈ ponˬ laˇ ceˇ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ kaꞈ g'aˇ maˇ peu peu te leh, a shu yawˇ a loˍ hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ leh ponˬ laˇ k'oˆ ve tiˉ k'o maˇ cawˬ mehˍ le. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ peu chehˇ leh, yawˇ htaꞈ dawˇ law chehˇ leh, Oˬ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha nawˬ maˇ heˆ k'o ngaˬ ga laˇ paˍ maˇ cawˬ. Nawˬ htaꞈ ceh ngaˬ g'a yeˬ ve yoˬ. Nawˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ a shaꞈ teꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ na yuˬ chehˇ ve yoˬ k'oˆ leh, a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw htaꞈ yawˇ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Haiˬ ve chaw hui ve laꞈ sheh le. Yaꞈ nyi haiˬ ve laꞈ sheh uˉ peunˍ chehˇ ve neˇ a shaꞈ taˍ haiˬ ve laꞈ sheh oˇ ve awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ ceˇ. Yeˍsuˆ awˬ ponˬ laˇ tuˬ law chehˇ-oˬ ve, nawˬ leh ngaˬ awˬ hk'e leh yawˇ htaꞈ g'aˇ va tuˬ ve awˬ hk'e leh, nawˬ leh ngaˬ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ htaꞈ g'aˇ peu leh a shaꞈ teꞈ leh teꞈ-a veuˬ le. Kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ponˬ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha yawˇ a hkaw-anˬ maˇ piˇ k'o, teˇ chiˉ maˇ hpehꞈ lawˬ k'oˆ ve chi htaꞈ shiˍ ci gaˇ ve peuˬ leh, Daˍviˆ teˇ g'aˇ tiˉ ve Sawˉluꞈ maꞈ yaˇ 3000 g'aˇ g'a g'aꞈ yuˬ kaꞈ, a ma te leh maˇ g'aꞈ mi ve le k'oˆ k'o, G'uiˬsha a hkaw-anˬ maˇ piˇ leh g'aꞈ mi tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ piˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve kaˇ ve taˇ deˇ teˇ hpaˍ, Saˍtanˍ teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ kawˆ lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a maˆ gaˬ la ve htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha a hkaw-anˬ maˇ piˇ k'o, ngaˬ awˬ hk'aw lo maˇ hpehꞈ la k'oˆ ve htaꞈ shiˍ taˍ tuˬ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Nyi ma luˬ leh dawˇ haˍ leh nawˬ ve a shaꞈ teꞈ ciˇ yiˍ la ve kaꞈ maˇ heˆ. Taˇ dawˇ haˍ, nyi ma taˇ luˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ g'a peuˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ kuˬ. Nawˬ dawˇ haˍ laˇ k'o, hpehꞈ bawˬ laˇ tuˬ hkanˍ laˇ k'o, Yeˍsuˆ htaꞈ kuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ tawˇ yaw laˇ k'o, nyi ma sha jaˇ le. A nyi htaˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve yaˇ miˇ ehˉ nyi hawˬ ve, Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ k'uˉ tiꞈ laˇ ve chaw ha lehˬ ve k'oˆ ve chaw, nyi ma ca sha daꞈ ve, teˇ pawˆ kaꞈ chi hk'e le nyi ma maˇ sha jaw ceˇ. Hk'e te k'o k'oˆ ve teˇ pawˆ le le mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve ceˇ yawˇ hawˬ ve, mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve oˇ ve chi dawˇ haˍ jaˇ leh maˇ heˆ, ha lehˬ jaˇ leh yaꞈ ve k'oˆ ma mehˆ g'uiˬ oˇ ve, oˇ hk'e le le ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a hkanˍ caˇ tcuh gaˇ jaˇ le. Chi ve awˬ hk'e leh, awˬ ha hpu te ve le, awˬ ha hpu kanˉ te a laˇ k'o, chi hk'e le hpehꞈ la ve yoˬ. Hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ htawˇ, awˬ g'aˇ piˇ leh shaˉ hkiˆ hkanˍ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ nyi bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ laˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le hk'oˆ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha geh cawˬ ve chaw yaˇ ca dawˇ leh maˇ gaˬ ve, dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon, paw sha ve awˬ bon teˇ hpaˍ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le hk'oˆ gaˬ la piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo awˬ bon naꞈ laˇ ve yoˬ. A menˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le.